nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sa and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 1 minuto ang nabilin kabagadangan kita sa tag alas 12. Welcome sa palatuntunan Bombohan ay sa Autopit sa 2 sa bulan sa Disyembre 2021. Webis karon yan lang, Webis edisyon sa ito na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Opo, sige po sa inyo, Anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tudog kita sa tagnagala 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga ito pag-update kita sa aton ng mga Bombo reporters. Subuman sa aton ng mga Bombo correspondents nga nasay na sa ilatag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa aton matag palamati sa bilog ng kalibutan na pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Kagkaron banwa makita ka babatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Sa atong karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa mga dalagko nga mga balita, 3.5 hektaryas nga duta nga namtang na sa may Vista Alegre. Amo na karon ang plano nga pagpatinugan sang Bacolod City General Hospital. Sa mga nagasiling way pa ni ang General Hospital, istorya lang ni. Ini ni siya istorya kay tungod ang Bacolod City General Hospital nabunag ini pagi mga kaibigan sa isa kalayi nga ginaprubahan gina-aprobahan sa manubong nga panalgan sa Kongreso kag sa Senado kag nangin isa nakakasuguan mga kaibigan ang pagpatindog sang Bacolod City General Hospital. Posibleng hotspots area kag pag-exister sang private armed group ginamonitor sang Joint Provincial Peace and Order Council. Bureau of Fire Protection hindi pa makadeterminar kung ano gid ang ginhalinan sang sunog sa Victoria's Milling Company. Kag subong man sa pinapagka mga balita lokal, 58% sa mga college students non-teaching kag teaching personnel ang nabakunan sa 3 kaadlaw nga National Vaccination Days sunod sa Commission on Higher Education Region 6. Yan ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Standby! 2021 at sa ulo ng ating mga balita.
Mga Pilipino hinimok na makibahagi sa extension ng 3-day national vaccination drive hanggang Disyembre 13. Mga empleyado namang hindi bakunado, obligado na magpa-RT-PCR test kada 2 linggo at sarili nilang gastos ayon sa ilalabas na IATF guidelines. Ang Bureau of Corrections o Bucor naman nanindigan na walang kapabayaan sa mga bilanggo makaraang bawian ng buhay ang dating pulis na namaril sa Tarlac. Ang NAIA One-Stop Shop naman na nanawagan sa Philippine Genome Center na unahin sa genome sequencing ang COVID-19 cases mula sa mga pasaherong dumarating sa bansa. Yung taunang Christmas in Baguio naman formal nang inilunsad at ang temperatura sa naturang lungsod bumaba na sa hanggang 13 degrees Celsius habang sa Benguet naman ay pumapalo lang ng hanggang 10 degrees Celsius. International news naman, ang Moderna target na matapos ang COVID-19 booster shots laban sa Omicron variant sa March ng taong 2022. At para naman sa ating sports balita, ikalawang manlalaro ng isa sa top team ng Eastern Conference na Chicago Bulls nagpositibo na rin sa COVID-19. Mula sa Bombo News Center Makati, ako ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasit. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, patuloy nga pong hinihimok ng pamahalaan ang mga hindi pa nagkakapagpabakuna na makibahagi na sa extension ng Bayanihan Bakunahan COVID-19 National Vaccination Drive. Hanggang bukas po yan, December 3 ng taong kasalukuyan. Ayon kay National Task Force o NTF against COVID-19 spokesperson Restituto Padilla, mahigit 5 milyong bakuna na ang naiturok sa unang 2 araw ng nationwide vaccination drive na ito. Magugunita na target nga ng pamahalaan na makapagbakuna ng nasa 9 milyong Pilipino sa Bayanihan Bakunahan program na ito. Nasa 8,000 na mga vaccination sites ang activated habang 20,000 naman ang mga bilang ng mga volunteers, kabilang na dyan yung galing sa uniformed service. Nauna nang itinakda ang Bayanihan Bakunahan Vaccination Drive mula November 29 hanggang December 1 lamang. Sakop dito ang general population, mga batang edad 12 hanggang 17 at booster shots naman para sa mga healthcare workers, senior citizens at mga immunocompromised. Marami namang local government units ang umaapila sa pamahalaan na ipagpatuloy lang ang Bayanihan Bakunahan nationwide COVID-19 vaccination drive. Ayon yan kay National Vaccination Operations Center Chairperson Undersecretary Merna Cabutahe. Ito anya ang dahilan kung bakit pinalawig pa hanggang bukas, Disyembre 3 ang Bayanihan Bakunahan vaccination drive mula sa orihinal na schedule nila na mula November 29 hanggang December 1 lang dapat. Ayon kay Cabutahe, karamihan sa mga LGUs na umaapilang palawagin ang nationwide vaccination drive na ito ay mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Nabatid na target ng pamahalaan na makapagturok ng 9 na milyong COVID-19 vaccine sa kasagsagan ng Bayanihan Bakunahan nationwide vaccination drive na ito. Base sa mga datos, nasa mahigit 5 milyong bakuna na ang naiturok sa unang 2 araw ng naturang programa. Nauna na ngang sinabi ng pamahalaan na magkakaroon pa ulit ng Phase 2 ang naturang programa sa kalagitnaan na yan ng buwan ng Disyembre. Sa iba pa mga balita, binabantayan naman sa ngayon ng mahigpit ng Bureau of Quarantine ang nasa 64 na biyahero sa harap ng banta ng Omicron COVID-19 variant. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, sinabi ni Vergere na ang mga biyaherong ito ay galing sa South Africa na pasok sa red list countries ng pamahalaan sa kasalukuyan. Pero nililinaw niya na wala pa namang naitatalang kumpirmadong Omicron COVID-19 variant dito sa bansa. Gayunman, patuloy pa rin aniyang yung pagbabacktrack naman na ginagawa ng pamahalaan para sa mga individual na galing o dumaan sa mga red list countries. Binabantayan rin aniya nila sa ngayon ang growth at incidence rates ng mga ito. Kahapon sinabi ng Bureau of Immigration na Commissioner Jaime Morente na kanilang ipapatupad ang latest directive mula sa IATF para sa 14 na mga bansa, teritoryo at mga teritoryo na pasok sa red list.
Samantala, sa karagdagan pang balita, mga empleyadong hindi bakunado, obligado ng magpa-RT-PCR test kada 2 linggo at sarili nilayang gastos ayon sa ilalabas na IATF guidelines. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Dave, obligahin na ang lahat ng mga empleyadong hindi pa bakunado na nagtrabaho on-site na sumailalim sa RT-PCR test kada 2 linggo at sagutin nila ang bayarin para rito. Ito'y bahagi ng pagsikap ng gobyerno na mahikayat ang publiko na magpabakuna laban sa COVID-19. Sinabi ni President Advisor for Entrepreneurship, Joey Concepcion, natanggap na niya ang guidelines ng Interagency Task Force o IATF at natakdang ilalabas ito ng Department of Labor and Employment sa susunod na linggo. Ayon kay Concepcion, si Labor Secretary Silvestre Belli III na ang magbibigay ng detalye sa gagawing town hall. Nasa 50,000 hanggang 60,000 pesos kada taon ang pagtaya ni Secretary Concepcion na babayarin o babalikatin ng mga empleyadong ayaw magbabakuna para sa kanilang mandatory RT-PCR test na 2 beses kada buwan. Ignan ni Concepcion, naumasa sila na sa pamamagitan ng bagong guidelines ng IATF, mapipilitan na umapwersa ang mga empleyado para magpabakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Raymond, ano yung mga disciplinary action na posibleng kaharapin naman ng mga empleyado na tatanggi pa rin sa pagpapabakuna kontra COVID-19? Ito ba ay posibleng magresulta sa pagkanilang pagtanggal sa trabaho, Bombo Raymond? Well, wala namang binabanggit si Secretary Concepcion na Bombo Dave. Ang mangyari, talagang obligahin sila na magsumite ng negative result ng RT-PCR test every 2 weeks. So, twice a month yan. So, may karapatan ang employer na hindi mapasukin hanggat walang may pakita na negative result ng kanyang test, Bombo Dave. So yun yung pabigat sa empleyado, magiging kumbaga hassle. Every 2 weeks, mantagin mo magpa-schedule ka for swab test, for RT-PCR test, saka babayaran mo. Magkano ngayon yung isang session o isang test? Mahigit pinakamababa, nasa ano na yan, mahigit 1,000. So kung twice a month, sabihin mo na lang, mga 3,000 to 4,000 a month. Malaking bagay yun, Bombo Dave. Lalo na kung ang isang empleyado nasa, kumbaga, hindi naman siya yung ganong kalaki yung kanyang sahod kada buwan, Bombo. Minimum lang naman yung kanyang salary, Bombo Dave. Bombo Raymond, kasi ang idinadahilan ng iba, hindi naman daw talaga kasi sapilitan itong pagpapabakuna. Pero kasi nga dahil napakamahal ng pa rin nitong RT-PCR test dito sa bansa, maaasahan ba ng mga kababayan natin, Bombo Raymond, na kahit papaano may tulong o ayuda man lang mula sa gobyerno para sa pagsasailalim nila sa pagsusuri o RT-PCR test na ito, Bombo Raymond? Wala. Parang ang sinasabi ng gobyerno, ginusto mo yan, desisyon mo yan, panindigan mo. Magbayad ka ng RT-PCR test kung ayaw mong magpabakuna. Yun yung kumbaga consequence. Kumbaga para ka na ring every 2 weeks sumasalang sa, alam mo na, yung parang trauma na baka mamaya mag-positive ka na, yun, Bombo Dave. So, yun ay hindi naman para pahirapan. Nililang ni Secretary Concepcion, hindi yan para pahirapan yung empleyado, kundi bagkus ay para, kumbaga, mapanatili rin yung kaligtasan, kalusugan ng isang working site. Anyway, ito naman ay para sa mga on-site. Halimbawa tayo rito na pumapasok sa building na ito, sa opisina, yun yung tinatawag ng mga on-site workers. Pero yung mga naka-work from home, yun ay hindi kasali doon, Bombo Dave. Pero Bombo Raymond, kung sakali magdagsaan yung bilang ngayon ng mga manggagawa na magpapabakuna, sasapat pa rin ba yung bilang ng supply na mayroon tayo pagdating dito sa COVID-19 vaccines, Bombo Raymond? Well, kaya nga extended hanggang bukas pa yung vaccination na papayagan kahit yung mga walk-in, Bombo Dave, dahil tinitiyak ng National Vaccine Operation Center o NVOC na sapat yung bakuna at yung mga hiringgilya na gagamitin ay sapat pa. At mayroon pa namang bagong in-order na mga hiringgilya, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond Tinaza.
Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, ang NAIA One-Stop Shop nananawagan naman sa Philippine Genome Center na unahin sa genome sequencing ang COVID-19 cases mula sa mga pasaherong dumarating dito sa Pilipinas. Yan at iba pang balita sa ating pagpapatuloy. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' Hot or Iced Coffee, Hot Choco or Hot Choco Java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Bureau of Corrections naman nanindigang walang kapabayaan sa mga bilanggo. Makaraang bawian nga ng buhay ang dating pulis na si Jonel Nuesca na namaril sa Tarlac. Desisyon naman sa libing ipinapaubay na sa pamilya ng dating bilanggo. May karagdagang pang detalye si Bombo Dennis Hamito. Ipinaubayan na nga ng Bureau of Corrections sa pamilya ng dating pulis na si Jonel Nuesca ang magiging lamay kung meron man at ang magiging libing nito matapos na bawian ng buhay habang nasa National Penitentiary. Ayon kay Bucor spokesman ASEC Gabriel Chaklag, maaaring ibiyahe ang bangkay ng dating pulis patungo sa kanilang lalawigan sa Tarlac at dalhin sa kanyang pamilya dahil hindi naman ito nasawi dahil sa COVID-19. Sa inisyal nga na pagtingin ng mga otoridad, walang foul play sa pangyayari, ngunit kailangan pa rin daw na ilabas ang official autopsy report sa oras na ito ay makumpleto na. Ipinagtanggol din ng Bucor ang kanilang ginagawang pangalaga sa kalusugan ng mga bilanggo. Katunayan, wala naman ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa National Penitentiary maliban sa 2 na naitala nitong nakalipas na mga buwan, pero yan ay hindi sa mga bilanggo kundi sa 2 tauhan na nasa labas naman ng kanilang pasilidad. Gitpa ni Chaklag, bagamat hindi pa tapos ang upgrading ng kanilang NBB Hospital, hindi naman may uugnay dito ang pagkasawi ni Nuesca dahil heart attack naman ang nakikitang rason ng pagpanaw nito. Nais din ang kawanihan na maagang mailabas ang autopsy report para mapawi na ang mga espekulasyon ng ilan ng pagkamatay ng kontrobersyal na pulis ay dahil sa ito ay napag-initan. Si Nuesca ay nahatulan ng pagkakabilanggo dahil sa pagbaril patay sa mag-inang kapitbahay nito dahil sa kantsawan doon sa lalawigan ng Tarlac ng taong 2020. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Bombo Dennis, ito bang mga otoridad naman ay nagkaroon na ng coordination sa pamilya ni Nuesca para matukoy nga, ma-confirm kung talaga meron itong medical condition, Bombo Dennis? Well, nakipag-coordinate na Bombo Ever ang mga tauhan at mga opisyal ng Bureau of Corrections. At yung tungkol naman doon sa issue ng kalusugan nitong si Nuesca, ay hindi na sa pamilya pa itinanong ito Bombo Ever dahil ito ay dating aktibong pulis. So tinignan na lamang nila yung record ng kanyang health status doon sa regular check-up kasi na ginagawa sa mga tauhan ng Philippine National Police. At nakita nila wala naman itong existing condition na maring matawag na rason din ng pagpanaw nito. In fact, parang healthy naman itong si Nuesca sa mga nakalipas na buwan. Pero sabi nga, yung heart attack ay biglang tumatama ito sa ilang mga tao at yun nga, napuruhan itong si Nuesca at tumanaw, Bombo Ever. Bombo Dennis, marami kasi yung nagdududa nga sa biglaang pagkamatay nitong si Nuesca na ito at sinasabi nga rin nila na mahalaga talaga na makita o mailabas na itong autopsy report sa lalong madaling panahon. Pero meron na bang mga target date kung kailan ito daw malalaman, Bombo Dennis? Well, yung medical legal naman ang makakapagsabi ng eksaktong araw kung kailan may lalabas. Pero ang target, Bombo Dave, by next week ay kumpleto na yung report pati na yung ibang mga konsiderasyon. But initially, sabi ng tagapagsalita ng Bureau of Corrections, hindi COVID yung dahilan ng pagkamatay nito at wala rin silang nakita na mga pasa sa katawan ng naturang dating pulis. So para sa kanila ay walang foul play dito. Pero siyempre, nirerespeto nila kung ano magiging laman ng autopsy report na siyang isa sa publiko naman sa mga darating na araw. May mga kinukumpleto lamang dito, Bombo Dave, at yung clearances na rin doon sa mga tumingin o ng doktor, doon sa mga
initial nilang findings. Well, yan ay may lalabas sa lalong madaling panahon. Nangako naman ang Bucor dito, Bombo Dave, na kanilang isa sa publiko yan. Okay, with that, maraming salamat Bombo Dennis Samito. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, sa iba pa mga balita ay target naman ng pamahalaan na mailabas na ang guidelines para sa pagtuturok ng booster shots sa adult population sa bansa sa darating na Disyembre Agis, ayon yan sa Department of Health. Ayon nga kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, noong Lunes, November 29 ay inamyendahan na ng Food and Drugs Administration ang emergency use authorization ng mga COVID-19 vaccines sa bansa para maisama ang booster shot sa mga edad 18 pataas. Sa ngayon, hindi pa aniyan na ilalabas ang operational guidelines para naman sa rollout ng booster shot sa Pilipinas. Iginit naman ni Vergere na dapat prioridad pa rin sa pagbibigay ng booster shots ang mga senior citizens at immunocompromised. Ang NAIA One-Stop Shop naman nananawagan sa Philippine Genome Center na unahin sa genome sequencing ang COVID-19 cases mula sa mga pasaherong dumarating sa Pilipinas. May detalye pa si Bombo Gerald Ulep. Todo panawagan ngayon ang Ninoy Aquino International Airport o NAIA One-Stop Shop sa Philippine Genome Center na unahin munang isalang sa genome sequencing ang mga nakarating ng mga Pinoy sa bansa sakaling magpositibo sa Coronavirus Disease 2019. Sinabi ni One Stop Shop Head at Office for Transportation Security Administrator Undersecretary Raul Del Rosario. Ito ay para agad daw mabantayan ang mga kaso ng COVID-19 sa bansa sa gitna na rin ng pangambang makapasok at kumalat ang bagong variant ng virus na Omicron. Agad namang pinaigting ng NAIA ang border control para mapigilang makapasok sa bansa ang Omicron variant ng COVID-19. Pagunahin na rito ang mahigpit na pagpapatupad ng mga protocols sa mga pasaherong galing sa mga red list countries. Kasama na rin dito ang pagsuspindi sa mga privilege ng mga pasaherong nasa green list at muling ini-require ang quarantine mula sa dating home quarantine lamang hanggang Disyembre 15. Maliban dito, nagdagdag na rin sila ng mga frontliners sa NAIA at mas mahigpit na ngayon ang pagtatanong sa mga pasaherong dumarating sa bansa para masiguro kung saan talaga bansa galing ang mga pasahero. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Hinikayat naman ni House Deputy Speaker Loren Legarda ang pamahalaan pati na rin ang mga pribadong sektor na i-avail na ang alok ng World Health Organization na modernong blood testing technology. Ginawa ito ng kongresista sa harap ng banta ngayon ng Omicron COVID-19 variant na ayon nga sa WHO ay maituturing ng variant of concern. Malaki na aniya ang maitutulong ng pagkakaroon ng modern blood testing technology para matukoy kaagad kung positibo ba o hindi sa naturang virus ang isang tao. Bukod dito ay mahalaga rin aniyang palakasin pa lalo ang COVID-19 vaccination ng pamahalaan at paghihigpit ng border control para hindi makapasok sa Pilipinas ang bagong variant ng naturang respiratory disease. Samantala, i-update naman dahil ilang daan na mga COVID-19 vaccines ang nasira. Mga local government units naman pinagpapaliwanag ayon yan sa National Task Force Against COVID-19. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Agad na naihabol na magamit sa isinasagawang malawakang bakunahan ang mga stock ng bakuna sa bansa bago pa man sumapit ang expiration date ng mga ito. Ngunit pag-amoy ni National Task Force Against COVID-19 Medical Advisor Dr. Ted Herbosa, sa kabila nito ay mayroon pa ring ilang daang mga doses ng bakuna kontra COVID-19 ang hindi na iturok sa ating mga kababayan bago pa man ang expiration date ng mga ito noong Nobyembre 30. Dahil dito ay pinagpapaliwanag ng mga kinaukulan ang ilang mga local government units sa bansa kaugnay sa pagkasira ng mga nasabing bakuna bago pa man magamit ang mga ito. Kabilang sa mga nasayang mga bakuna ay ang ilang daang mga doses ng AstraZeneca vaccine na nakatakdang mag-expire noong Nobyembre 30. Bukod dito ay sinabi rin ni Herbosa na kinakailangan na maipaliwanag ng mga LGU sa Department of Interior and Local Government o DILG ang dahilan kung bakit nadidelay ang bakunahan sa kanilang mga lugar na nagresulta ng pagkasira ng mga stock ng mga bakuna dito. Binigyang diin ni
ni Herbosa ang ibinigay na babala ni Presidential Advisor for COVID-19 Response, Vince Dizon, na bibigyan ng show cause order ang mga LGU na mag-aaksaya ng mga bakuna dahilan kung bakit anya kailangan pangatwiranan ng mga LGU sa DILG, kung bakit hindi anya sila dapat nakasuhan nito sa kabila ng nangyaring pagkaaksaya ng mga bakunang binili, donasyon at pag-aari ng pamahalaan. Samantala, ayon kay Herbosa, ipamamahagi sa LGU base sa kanilang mga kapasidad at pangangailangan ang mga paparating pang mga bagong supply ng mga bakuna sa bansa. Magugunita na ang isinasagawang malawakang vaccination drive sa bansa na sinimulan noong Nobyembre 29 ay mas pinalawig pa ng pamahalaan hanggang bukas, araw ng Biyernes, para sa mas malaking bilang ng mga Pilipinong mababakunahan kontra COVID-19 virus. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:21 na ng tanghali. At ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Dunkin Donuts, ang pasalubong ng bayan. Samantala mga kabombo at ka-Star Nation, ang taunang Christmas in Baguio naman formal nang inilunsad. At Bombo Ever, kumustahin naman natin yung lagay ng temperatura sa naturang lungsod sapagkat umaabot na lamang daw ito ng hanggang 13 degrees Celsius. Nasa kabilang linya ang Bombo Radio Baguio. Formal nang inilunsad ang taunang Christmas in Baguio kahapon. Sinimulan ito sa isang programa sa Malcolm Square kung saan ipinanood sa mga dumalo ang iba't ibang animation. Pinailaw ang symbolic community bonfire doon kung saan nagsimula ang The Parol Story na tema ng 2021 Christmas in Baguio. Tampok sa nasabing tema ang mga tradisyon at kultura ng Cordilleras. Mapapanood din sa kahabaan ng pataas na Session Road ang iba't ibang parol na may kanya-kanyang simbolismo. Magtatapos ang Parol Story sa rotonda ng Upper Session Road kung saan matatagpuan ang makulay na Christmas tree ng Baguio. Samantala, naramdaman na sa Baguio at Benguet ang pagbaba ng temperatura dulot ng aktibong northeast monsoon. Alas 5 kaninang umaga ay naitala ang 13.0 degrees Celsius na lowest temperature ng Baguio City na mas mababa sa 15 degrees Celsius hanggang 17 degrees Celsius na karaniwang pinakamababang temperatura ng Baguio sa kasagsagan ng Vermont. Naitala din alas 5:40 kaninang umaga ang 10 degrees Celsius na lowest temperature sa Atok Benguet habang 15 degrees Celsius sa La Trinidad Benguet. Ngayong 2021, naitala noong February 22 ang 9.0 degrees Celsius na lowest temperature ng Baguio City. Balita mula Bombo Radyo Baguio, Bombo Glory Balegan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa Baguio City, Basta Radyo, Bombo! Sa may Bukidnon naman, milyong-milyong halaga ng smuggled na sibuyas mula sa China ang sinira ng Bureau of Customs. May detalye ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Tuluyan ang sinira ng Bureau of Customs at Department of Agriculture o DA ang multi-million piso na halaga ng mga illegal na sibuyas mula China na pinalusot ng ilang consignees na kulang-kulang o kaya misdeclared ang mga dokumento ukol sa kanilang mga kargamento na dumaong sa Mindanao Container Terminal sa bayan ng Taguluan, Misamis Oriental. Iti matapos ipinag-utos ng korte na sirain na ang mga nakumpiska na smuggled na mga sibuyas dahil napatunayan na illegal ang pagpasok nito sa bansa at peligro rin para sa kalusugan ng publiko kung naibinta pa sa mga palengke ng bayan. Mismo sina Bureau of Customs District Collector Attorney Elvira Cruz maging mga taga-DA ang tumungo sa Tira Cyclic Corporation na nakabase sa Manolo Fortich Bukidnon upang pangunahan ang pagsira at paglibing ng mga nakumpiskan na mga sibuyas. Kung maalala na sa mga nagdaan ng mga buwan nitong taon ay sunod-sunod ang pagkaharang ng mga imported agricultural product na mula sa consignees na R2H Trading at EMV Consumer Goods Trading na nagkuna ng milyong-milyong halaga ng mga kontrabando ng dumaong ang mga cargo vessel ng lalawigan. Magugunitang sa loob lamang ng Nobyembre taong kasalukuyan nasa higit 200 milyong pisong illegal na kargamento na ng mga sibuyas mula China ang nakumpiska ng gobyerno. Samantala, gumulong na rin ang Bureau of Action Team Against Smugglers upang sampahan ng kasong paglabag ng Customs Modernization and Tariff Act ang ilang consignees na nasa likod ng smuggling activities dito sa Mindanao. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! 15 miyembro naman ng teroristang grupo sa Zamboanga del Norte nakasagupan ng mga sundalo. May update ang Star FM Zamboanga.
Nakasagupan ng militar ang mahigit 15 mga miyembro ng Communist Terrorist Group or CTG kahapon sa hinterland, partikular sa barangay ng Melad at Linabo, munisipyo ng Polanco, Zamboanga del Norte. Tumagal ang putukan ng halos 25 minuto ngunit wala namang nasaktan sa panig ng gobyerno at hindi rin matukoy sa panig ng terorista. Kilala ang mga terorista na nakasagupan ng militar bilang Guerra Front Big Beautiful Country or GFBBC, kung saan natitirang teroristang grupo sa Western Mindanao Regional Party Committee sa Zamboanga Peninsula. Nakuha sa pinangyarihan ng insidente ang mga live ammunition, iba't ibang medical paraphernalia, foodstuffs at personal na gamit ng terorista. Ayon naman kay Colonel Nolasco Coderos Jr., Commanding Officer ng 98th Infantry Battalion, dahilan ng kooperasyon ng mga sibilyan, inabiso sa kanila ang hindi mga pamilyar na tao at humihingi ng pera at pagkain. Agad naman niresponde ito ng tropa upang maiwasan silang magdulot ng pinsala. Patuloy naman ang pagsisikap ng AFP at PNP sa pagbibigay ng serbisyo at proteksyon sa mga mamamayan banta ng mga terorista. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Target ng Moderna na makumpleto ang kanilang pag-aaral at pagsusumite ng emergency use authorization sa Amerika ng COVID-19 booster shots na panlaban sa Omicron variant sa March ng taong 2022. Naniniwala si Moderna President Stephen Hogg na ang booster shots na mayroong genes na target ang mutations ng bagong Omicron variant ang pinakamabilis na paraan para matugunan ang anumang waning o paghina ng vaccine efficacy. Sa ngayon, sinimulan na ang naturang programa at kasalukuyang inaaral na din ng vaccine firm ang multivalent vaccine laban sa 4 na COVID-19 variants, kabilang na dito ang Omicron variant. Pag-aaralan din ng vaccine firm kung ang mga fully vaccinated na recipients ng Moderna vaccines ay protektado laban sa variant, gayon din ang mga nakatanggap na ng 50 microgram or at 100 microgram ng booster doses. Maaaring abutin ang clinical testing ng booster shots ng 3 hanggang 4 na buwan. Bombo Sports News. Inanunsyo naman ngayon ng Chicago Bulls na nagpositibo rin sa COVID-19 ang kanilang point guard na si Coby White. Dahil dito, sasailalim muna sa quarantine si White at inaasahang hindi makakalaro sa laban nila kontra sa New York Knicks at Brooklyn Nets ngayong linggo. Si Coby White ang ikalawang manlalaro ng Chicago Bulls na dinapuan ng virus, kung saan noong nakaraang buwan ay nagpositibo rin ang kanilang sentro na si Nikola Vucevic. Ang Bulls ang kabilang ngayon sa top team sa Eastern Conference. Samantala, ang NBA superstar naman na si LeBron James ay nasa maayos naman daw na kalusugan matapos ang report na ito ay naging COVID-19 positive rin kahit bakunado na. Ayon pa sa Lakers, big man na si Anthony Davis, asymptomatic daw si LeBron. Samantala, 2 ring manlalaro ng Denver Nuggets ang isinailalim din sa quarantine at inaantay pa ang kanilang COVID-19 test results. Sa kabilang dako ay pinatawa naman ng parusa ng NBA ang Chicago Bulls at Miami Heat dahil sa paglabag sa patakaran sa free agency. Nagsagawa rin daw ng premature discussions ang dalawang kupunan sa pagkuha sa guards na sina Lonzo Ball at Kyle Lowry. Dahil dito, mawawalan na ng karapatan ang dalawang kupunan na makakuha naman ng second round draft picks. Bago po tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines sa gaanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito po ang Orasyo Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At live nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik na mga kabenan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuanay Sauto 34 minuto sa nakiligan sa tag ng alas 12. Bago lang nyo naman yan ang Bumbo News Center sa ito niya Bumbo Network News. Kag sa ito na pagpanumbalik banwa, mangingkaw po natin si Attorney Refrando Diaz, ang aton provincial administrator. Pag-istorya natin ining sabahin sang extension sang COVID vaccination. National Vaccination Days. Nga dapat kung tani nagtapos hindi siya kapon, pizza 1, pero may extension until December 3. Buwas nga adlaw, Friday. Ang update sa sining pila ka mga OFW, so kung pila ka mga returning overseas Filipinos, taga Negros Occidental, nga nagikan sa South Africa, nga gina-quarantine anay dito sa Metro Manila. Ano nang pila ka mga updates ni, no? Kumbala ano ang mga dugang pang preparation sa probinsya sa Negros Occidental. May kantanan sa sining panibagong threat sa aton tanan ining Omicron variant sa COVID-19. Inatanan pagkatapos sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kunang pagkautod sa bahin sa lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season.
Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon, nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandong para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami
sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sang Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madamong salamat po. Ginhangkat man sang mga problema, dala sang pandemya kag iban pa. Kita, padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan.
Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton. Pabalik mga kabanan sa aton nga pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay Soto 46 minuto sa nakaligad sa tag ng alas 12. Mangin kaupod na naton pinagi sa Zoom si Attorney Refrando Diaz, ang aton Provincial Administrator diri sa probinsya sa Negros Occidental. Pero samtang nga wala pa si Attorney Diaz, malawag ko anay bumbulito sa aton nga replacement nga winner bla. Kay kagapon wala makakuha ang isa ka winner. So mabunot ako sang isa pa ka entry para sa next winner naton. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabanan ni isa sa aton nga daily winner sa 1 to Panalo Part 20 promo. Replacement ini siya sa aton nga third winner kagahapon. Ang aton nga lucky winner subong taga Barangay Palakasor, Pulupandan. Proof of purchase niya is Silver Swan. Congratulations sa kay Milagros Tignero. Milagros Tignero sa Barangay Palakasor, Pulupandan, Negros Occidental. Ilawag nato ng imong ngalan alas 12:47. No, 12:47. So ara ka sang anom ka oras sa pagkuha sa imong premyo. Kung hindi ka makabot diri within 6 hours, basi hindi mo na makuha ang premyo ka magkadto sa sunod naman nga paggagabuto naton nga winners. 7 minutos o 12 minutos ang nabilin kay magilangat kita sa tag na nga launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod masyado kataas ang turnout sa vaccination. No sa 3-day vaccination drive ginatawag nga bayanihan bakunahan. Sa syudad sa Bacolod masyado man kataas ang turnout banwa kag ang probinsya sa Negros Occidental nasurpass man ang ila sining nga target. Pero wala labot sini, apisar pa sa sining kadamuon sang mga nagpabakuna. Kung sumada total sa bilog nga Pilipinas, daw wala yang malabot ang aton nga goal. No? Ang aton nga target numbers nga mabakunahan sa bugos nga pungsod Pilipinas. That is why mga kabyanan nga may extension. Isa sa mga rason kung nga may extension ang gintalana nga 3-day vaccination drive sa aton nga national government. Dapat magatapos ang ining 3 days nga vaccination sa December 1. Pero ginsigi naton ini may aras ang extension until December 3. Kaya nakita man abi nga kadamo man sa nagapila sa mga vaccination centers, sa mga vaccination sites. So, diri sa aton nga probinsya, di kagapo gani gin-interview naton ang mayor sa syudad sa nga Bago, kay tungod sila ang may pinakataas nga kadamuon sa nagpabakuna sa first day sa 3 kadlaw nga vaccination drive. This time mga kabanan, sa piya ka linya, ari na si Attorney Refrando Diaz ang aton nga Provincial Administrator. Attorney Mayong Udto. Hello, Attorney. Attorney Diaz. Sir, Mayong Udto. Welcome diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Okay, 10 minutos banwa ang nabilin. Kag magalangan kita sa tag na galauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Gina-adjust naton ang signal okay na. Sa piya ka linya, si Attorney Refrando Diaz ang aton Provincial Administrator. Sir, Mayong Udto. Mayong to, Bombodan, and your listener, salamat nga ginimitahan mo kami sa imong palatuntunan. Sir, ano ang
ano preparado bala subong ang aton nga probinsya kag ano ang latest subong no, sa inyong monitoring sa sining extension sa national vaccination drive no, sa aton nga national government kay dapat until December 1 lang ining 3 kadlaw nga vaccination pero may extension until Friday, December 3. Hello, sir. Yes, Bombodan, wala gid problema, no? Ready ang provincial government sa Negros Occidental nga magpadayon sa aton nga vaccination program, no? In fact, before pa ni sang 3-day nga National Vaccination Day, duwa na ka semana ang paspas ang nga mga health officers nato kaupod sa mga counterpart nila sa aton nga mga city municipalities para mababa ang aton nga para nga magdamo ang mapabakunahan aton dito sa Negros. So if tapos na aton 3 hapon kung sige lang tagyapon pagbulan sa aton nga vaccination program. Okay. Subali way man sa problema sa vaccine apisar pa nga nag-extend kita 3 days ining massive nga vaccination. Hello, sir. Doon nag-dula-dula ang signal ni Atty. Diaz. Okay. Sige, Abi. Hello, sir. 7 minutos banwa ang nabilin kabag dangat kita sa Tagna nga launa. Kaupo naton sa piyagalinya si Atty. Refrando Diaz, ang aton nga provincial administrator. Sa piyagalinya. Sir. Clear na. Okay. Siling ko, bastante ang aton nga mga vaccines sa siling extension pa nga 3 days. Makakuan kita, makasarang kita sa pag... Halimbawa, kadamo abi sa nagapila subong sa mga vaccination sites. Yes. Sige pa kita, damo pa kita sang vaccines nga pwede mahatag sa aton nga mga pumuluyo. In fact, subong damo pa kita teams nga ginapadala sa aton mga LGUs para padayon ang aton pagkampanya sa bakuna. Ang food terminal diri sa likod sa tupad sang Ayala, subong adlaw ara mangyapon kita. Okay. Pwede kita ka-accept sa aton mga kauturan nga mag-walk-in kag magpabakuna. Siling ayang kita nga overwhelming ang resulta sa siling 3-day vaccination drive sa national government kag nag-participate kita sini sa punto nga daw nag-surpass kuno kita sa aton nga target numbers of vaccinees. That's correct, Bobodan. And I would like to congratulate all the 31 LGUs and their chief executives, ang aton mga health officers for surpassing ang target naton by 42%. No? Bali, ang aton target is 150,000 lang tani sa 3 ka adlaw. Okay. Pero ang nalambot sa probinsya as of today, sa aton report is 213,291 ang nabakunahan sa 3 lang ni kadlaw. So congratulations gid sa tanan nga nagpangabudlay, mga frontliners naton. And of course sa aton nga mga nagpabakuna kay nag-decide sila para sa ilang protection nga magpabakuna. Okay. Ano ang expectation naton pagkatapos sang December 3 nga amo ni ang last day sa extension sa sining nga drive? Hopefully, Bombodan, lambuton na ng 50% sa target naton. Kabay pa, no? Sige-sige na nga aton nga pagbadbad sa aton nga do delay, no? Hasta nga makuha naton ng 70% naton nga herd immunity for the whole province of Negros Occidental. So I don't know kung kaya tagid ni by the end of December, but ang aton target, no, nga ginatag ni Governor Bong Lacson is February tani, makakuha na ta siyang 70%, but we will all try our best to do it even before the deadline nga ginatag ni Go. Okay. Sige. Kadto kita, sir, sa kontrobersyal nga
variant, yung panibagong nga variant sa nga coronavirus, Omicron, nga nag-originate dito sa South Africa. May sa nagligan interview ko si Gov Lacson, may kantanan sa mga nakasulod diri, nga consultant sa isa ka power firm, kag subong man ang isa pagid nga taga I think do taga Pontevedra ato, no? Ang pero may ara pagid subong sa nga gin-quarantine, no? Nga manog abot diri sa probinsya sa Negros Occidental. Bangod sa siniya nga development, ano ang aton nga plano? May ara pagid nga i-stricto pagid naton ang mga pagpatuman sa mga pagkuha abi sang mga kinahanglanon sa mga inbound travelers diri sa probinsya sa Negros Occidental, sir? Well, sa aton subong consensus, we will still maintain the same level of strictness sa aton pagbaton sa mga kauturan nga nagapuli diri sa Negros Occidental. Ang aton lang yapon nga gina-implement is ang aton nga SPAS. Kaya ang tatlo ni nga expat nga nag-abot, nakalabay ni sa application sa SPAS sa aton probinsya, and kumpleto ni sila tanan sa mga papeles halin sa Bureau of Quarantine nga fully vaccinated, and that there is no need for them to be quarantined sa government facility. So that's why naaprubahan ning ilang nga SPAS. Ang isa lang to yang sa Pontevedra kay nag-agi siya sa application sa Bacolod City, passing through permit ang ginukuha iya, waay kita sa mga data nga initially nakuha sa iya. Only now nga nag-contact trace na sa iya kag nag-investigate nga nakita naman nga pwede man siya ma-isolate kag ang iya papeles do okay man. So ang aton kauturan mula na ginaapilan ta lang para man sa safety sa tanan di sa aton sa Negros Occidental, kay ti naga-enjoy na ta sa alert level 2 tungod man ni sa aton nga paghalong. Hindi lang ta mag-shortcut, no? Ang tanan naton nga papeles, vaccination cards or negative RT-PCR, ilihog ta lang i-submit sa aton nga SPAS nga application so that hindi manukulbaan ang mga pumuluyo din naton nga nagsulod kita sa Negros Occidental nga wala pala sa nakaangay nga screening sa tanan nga mga health documents. Okay, sa subong sir, may ara kita na establishar nga communication diri sa Negros Occidental kag dito abi sa Metro Manila, ilabi gid sa Ninoy Aquino International Airport, agod nga mapasiguro or bisan pa sa Bureau of Immigration para mapasiguro naton ang ining mga mag-aalabot nga mga pasahero diri sa probinsya sa Negros Occidental coming from other countries? There is no communication, but we trust that the Bureau of Quarantine performs their tasks regularly and diligently, no? Kay man kung nakabutang ka na sa red list na country, ang 14-day quarantine period is mandatory na dito sa Manila pa lang. Wala to galing ay natabuan nga daw transition or wala pa gani itong banning, nakasulod na diri nakapuli ang aton nga mga expatriate kag isa ka returning resident diri sa Negros Occidental. So amo na siya ang daw ka peculiar lang niya nga natabo, no? But I'm sure it will not happen again because naka-red flag na ang mga countries nga may nagsugod ng Omicron variant, and they will not be able to leave Manila without a certificate from the Bureau of Quarantine. Kag isa pa, hindi man sila dito yung makabiya kung tubtub nga hindi matapos ang ilang kwarantina? Yes. Basta ara ka sa red list sa countries, hindi gid sila kagwa sa Manila unless nga matapos nila ang ilang kwarantina. Amo to sang time na to, sang November 24 pag-abot nila halin sa South Africa, intindihon ta lang ang South Africa was still a green country. So during the time sila require. Yes, during that time. So why sila require na magtinir to sa Manila for quarantine? Okay, sige. Sir, last message mo sa ating mga pumuluyo dito sa probinsya sa Negros Occidental? Yes, sa aton mga kauturan sa Negros Occidental, something we can be proud of.
tanan kita diri nagbinuligay and tanan kita diri should be congratulated for this achievement. No? Sa bilog nga Region 6, ang Negros Occidental nag-top in terms of vaccination. And total, no, 3 days na. Of course, we are also on top. We surpassed our targets at 142% ang target natin ang na-achieve natin. So, I hope we continue to cooperate with the programs of the government, operate kita sa aton mga local health officers, kag sa mga mayors para sa aton pagbakuna. And until nga makuha natin ang aton 70% nga herd immunity. Thank you very much. Okay, madaming salamat. Nabatian mga kabanan, kag nakita ninyo diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto po daton si Attorney Refrando Diaz ang aton nga Provincial Administrator. 2 minutos sa nakaligad sa tagnay nga launa. Diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay Soto. Sa aton nga pagpanumbalik, magkuha kita sa nga dugang pang reports. Gikan sa aton nga mga field reporters. Lagi naman ang report gikan sa Government Center. Kagadugang nga mga report mga kabyanan gikan sa Provincial Capitol. Pagkalikan lamang sa nga pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi husto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kun ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok ilabi na subong nga holiday season. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod.
nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa, kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa, kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang maging safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik mga kabanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombohan ay solto 10 minutos sa nakaligad sa tagtag alas 2. Sa piya kalinya, balikan na natin si Bombo Carla May Defensor. May ara naman nag-turnover sa radyo ba? Kaswerte lang niya sang nag-turnover din sa radyo kag mabayluan ilang radyo sang radyo nga wala na kapon kag brand new. Kag wala labot sini may 3,000 pesos mga cash nga ihatag. Kag sa ibang drab lang nagkakadto diri, baw maluoy kamo sa inyo kagalingon, hindi lang kamo di magkadto kun hindi amo ang inyo dalon diri nga radyo. May ari din nagkakadto nga kay ako do radyo nga madugay niya naging bakal naguba, ti dalon niya di kay pabayluan sa bag-o. May araman nga ang radyo niya kuno kuan ini nagasagrak, may kun ano-ano na lang. Kag may kun ano pa yang mga kinadala diri. Klarohon tani sa tunwatag palamati, ang ginabayluan namon nga radyo nga bag-o ka ginataga namon cash nga 3,000 ang kada magbaylo diri, ang mga radyo lang balang nga ginhatag sa ang iban nga mga istasyon, AM station hindi FM, AM station. Now kay kangay sa mga nagakadto diri may ginaturn over sila nga ginhatag kuno sila sang RMN or Action Radio. Na ginadala na diri kay ginapabayluhan kay naka-fix abi ang dial, isa lang ka dialan. Ang ato balang katuyan sina diri nga tagaan kamo sang kahilwayan nga makapamati sa kun anong istasyonan ang inyo gusto pamatian. That's why isla namon sang radyo nga wala yan nakakapon, wala yan nakalansang
sa Bombo Radio, kundi libre ka mo yung maglubag. FM man or AM pamatian nyo, ano man istasyon pamatian nyo, wala iya problema. No, kay ginatag mo ganimo libre. Na ginatag, tagaan pa kamukas nga 3,000. Di sa piya kalinya, may ara naman naka-turnover subongo. Hibalo na to nabi kung sa di na niya istasyon naghalin ang iyang radyo nga may fixed dial. Sa piya kalinya, Bombo Carla may defensor. Please come in. Bombadan live kita diri subong sa Studio B, no? Kag isa naman diri ang nagpawaylo sa iya sining radyo Bombadan. So ma'am, mayong hapon, sinong pangalan naton? Dina Pitalino. Taga diin ma'am? Taga Barangay Villamonte. So ma'am, ano ang rason mo kung agin baylo mo diri ang imo sining radyo kag diin halin ang imo sining radyo? Kay wala ga saylo-saylo, wala isa lang ka istasyon ginhatag sa Action Radio. So anong rason mo ma'am kung agin baylo mo ya ang imo sining radyo? Kay gusto ko mamati sa iban nga istasyon. Okay, so Bombadan, tihalin ni sa Action Radio, Aha. ang radyo nga gipabaylo diri ni Mamba Dina Bombadan, no? Tang sano pa na kuno, ginahatag si ilang? So ma'am, san ni ginhatag ang ini nga radyo sa inyo? Do manog 1 year na naguro. May pakita kami bi ma'am sa imo sining radyo. So ari ang iya sining radyo Bombadan. So mga isa na katuig. So sa isa katuig Ma'am Dina, nagaano lang ikaw kasi nakalansang lang sa isa ka istasyon. Wala lang kung gisa, ginapaandar po kung gisa, wala man kay gatanaw na lang ko TV, kay hindi man maliso-liso mo. Bombadante, ang manang ginahimo ni Ma'am Dina, sa sulod sa isa ka tuig, Bombadante, ini ma'am, tsansa mo na, no, nga pagpabaylo sa imo sining radyo, mabayluhan ka na sa bagong radyo, nga wala nakalansang sa isa ka istasyon, kag ang pinakanami pag-idiri Bombadan ang 3,000 pesos. So maagang pamasko Bombadan, no? Sa Bombadan, hindi ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang 3,000 pesos kay Ma'am Dina. So ma'am, ibutang ka na Isipa ba isa-isa? Yes, Bombadan, isipon gini ni Ma'am Dina, isa-isa. So, Pasaburan tabi? yes, ang magiging Bombadan. So ma'am, una nga hatag. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000. 1,000. 1,000 pesos Okay. para sa mga kamot ni Ma'am Dina. Dungangan ta, Bombadan. Tugangi pagid. Another. 1,100, 1,200, 1,300, 1,400, 1,500, 1,600, 1,700, 1,800, 1,900, 2,000. Okay, 2,000 na, Bombadan. Ara na sa mga kamot ni Ma'am Dina. So, last na lang, no? Last, pulo ka 100, Bombadan. So, udugang 100. 2,100, 2,200, 2,300, 2,400, 2,500, 2,600, 2,700, 2,800, 2,900, 3,000. Okay, so Bombadan na Perte. sa mga kamot ni Ma'am Dina ang 3,000 pesos. So, ano bing tsura sang nalipay, Ma'am? Bebe. Bombadan, kito kaseryoso kay Ma'am Dina, Bombadan. Nano nga. Doon na kulbakan kinsa 3,000 na na. Ngamugin gani, Bombadan, 3,000 na ma'am. Diin mo paggagamiton ang 3,000. Bakal ko bugasag ibayad sa suga. Grabe, tsamba na. Mayogid, may bayad na sa suga kag bakal bugas sa Bombadan. So may kabataan, ma'am? Oo, 3. So nag-iliskwila, ini sila? Oo, eskwela. Mga grade school, high school? Nang college, isa kag ang isa wala nag-eskwela, ang kamanghuran ga-eskwela grade 6. Okay, so duwa ang estudyante sinini Ma'am Dina. May So, isa ma'am, ka ano- college. Yes, kag isa ka college, kag isa ka elementary. No, ma'am, no? Ang isa nga wala nag-eskwela, ma'am? Nag-obra na sa. Subang mo na. Hindi, ang ikaduwa ko nga bata. Okay. So, ang akong subang mo nang eskwela. anong iya sini nga ginakwa, ma'am? Nang sa Bima, scholar sang Bima. Okay, Ate Mayo gina Bombada, no? Scholar yung iya sini nga bata. So, ma'am, ano subong ang inyo sini nga palangitanan? Wala. Nang lang ko online lang ko wala. Ano online? Online selling. Anong ginabaligya, ma'am? Mga biskan lang, subong be Christmas, mga ham, do mga mamo na wala. So, sang wala kaya sang Christmas, ma'am, subong nga mga binulan, ano ang imo sini nga
baligya? Mga bayo, mga basta online lang. Mga bayo. So ano ni wholesale ma'am ang imo sini nga paano ka? Paano ay mo sini nga ginahimo? Gina-post ko lang tapos kung may mga bakal ginamit up lang namon. Okay, ang ba namo ma'am ano ang palang driver sang Jeep. Jeep anong giabya? Home site. Okay, so Bambadan, no? PUJ driver ang iya sini nga bana kag ini siya Bambadan housewife kag online sell ini siya Bambadan. So ma'am, gapasalamat gid. Madamo gid nga salamat sa Bumbo Radyo kay ang akong radyo nga wala galiso na isla na. Salamat gid. Okay, so Bambadan nalipatan. So Bambadan ari ma'am mabaylo kita sa nga radyo. Oh. So baylo ta dala Bayloy diri na. mo sini nga daan nga radyo. So ari na ang imo sini nga bag-o nga radyo. So ano ma'am balmo ma'am kay ti bag-o nang imo sini nga radyo kag pwede pa maliso no? Ang wala na lansang nga radyo. Makapamati na ko ni halin sa aga hasta magabi kay pwede na maliso-liso. Baka ka namin. Ginalipay gini ni si ma'am, no? So ma'am, basta radyo. Bombo, number 1 ang Bombo Radyo. About, ipiho, gini nga bombodan yan, no? Kabalogin si ma'am sa aton sininga ambahanon bombodan. So bombodan. Kag piho naman ang pasalubong sa kwanto pagpuli kay may 3,000. Amo gid ang balantayan. Gate pa lang ma'am, bantayan ka. Ginabantayan ka na sa imo sininga mga anak. Nalaga binantay na tuho. Amo gid, so hipos lang yan ma'am, no? Oo, ko na bombodan. Tupad balay ko na. Di mo na pong dati kasi mo sini nga mga tupad balay kasi kung may harap pa sila nga mga radyo no nga gikan sa iban nga estasyon pwede gid nato no kung gikan sa iban estasyon nga nakalansang pwede gid nga bayluhan sa nga Bombo Radyo. So Bombodaan, gikan diri sa Studio B ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla May Defensor. 19 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Kuha naton ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. May interview mga kabyanan sa Commission on Higher Education. Ini may kaintanan sa mga nabakunahan nga mga estudyante sa tertiary level yung mga estudyante. Kadamuon kag sumuman ang teaching staff kag non-teaching daw sa tertiary daw mga nakalabot kuno 58% sa sining tatlo kaadlaw nga vaccination days daw nga ginatalana sa ato national government na nagsugod November 29, November 30 kag December 1. Pero subong nag-extend siya December 2 kag December 3 sige-sige ang vaccination. Kuha nato ng report sa Piyakalinya upod si kay Bombo Franz Andrew Burgos. Ano ang may kantanan sa sining nabakunahan ng mga estudyante kag mga manunudlo sa tertiary level. Sa Piyakalinya, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombo Franz. 20 minutos ang nakaligad sa tagnang alauna. Nautod si Bombo Franz Andrew Burgos sa Piyakalinya. Balikan naton Banwa ang report. Sige abi, Bombo Franz. Samtang sa Piyakabahin mga kabyanan, masyado kataas ang turnout sa bakuna sa nabakunahan diriya sa kabugusan sang probinsya sa Negros Occidental nga amo ni ang may pinakamataas sa bilog nga Western Visayas. May naman kun mabakunahan natin ang mga estudyante kay kung magbalik na kita sa face-to-face classes, hindi na delikado para sa mga estudyante. Yari ang report, Bombo Franz Andrew Burgos. Please come in. Bombodaan matapos ng 3 ni kadlaw nga National Vaccination Day, may araiban ng mga nanging positibo ang resulta no sa kada LGUs, especially sa mga bahin sa pungsod. Because nga nagdulungan kini Bombodaan tanan nga mga vaccination centers from Luzon to Mindanao ang sining programa ko ng pinakadako man ding event no diri sa tunga sa pandemic
amo ni ang bayanihan bakunahan Bombodan. Aha. So may kanya-kanya nga mga resulta, may mga ginalauman ng mga kada LGUs nga ma-reach ang number of vaccines per day. May iban nga napaslawan, may iban nga Bombodan nga ginswerte gino o kon nga nanging positibo ang resulta kay because nga nalapawan ang ilang ekspektasyon sa sulod sang 3 ka adlaw. So diri Bombodan may mga institusyon man kabahin especially sa sektor sa edukasyon Bombodan na diring masiling nato para sa ilay sa ini sa madako man nga achievement sa tunga sa nga pandemic because nga ang sa mataas nga bahin sa edukasyon o ng higher education Bombodan kangay sa mga kolehiyo kag universities. Nagpatigayon gini kay because nga gaano rin sa Bombodan ga target sila nga maibalik na bala ang in-person classes o face-to-face class. Pero nagsugod na sa Bombodan sa sang nagligad pagid kay sa November 15 winaw naman Bombodan nga nagbalik na ang in-person classes sa amo ng mga inadlaw kag may pila naman ka mga kolehiyo kag mga universidad ang nagbalik na sa face-to-face class. But because sa sini nga bayanihan bakunahan nagtaas Bombodan ang ilang nga number of vaccinees o kung mga nabakunahan sa idalom sa higher education institutions. Kaysa nagligad Bombodan as we have remember nga 34% pa lang to sa ilan nga record sa Commission on Higher Education na Regional Office 6. 34% but subong Bombodan sa sulod pagkatapos sa tatukad lang bayanihan bakunahan nalabot na ang 58% nga mga nabaksine o kung mga nabakunahan na Bombodan. So isa na sa mga positibo nga resulta so kabahin diri Bombodan ang mga teaching, non-teaching kag mga estudyante Bombodan nga mismo sa idalom sa higher education institution. So isa ina sa mga manami man nga balita nga gikan mismo sa Commission on Higher Education kag mismo simpre para sa mga estudyante man nga gusto na gid bala Bombodan magbalik ang in-person classes o face-to-face classes sa Bombodan. Kag because of that ang Commission on Higher Education paagi man sila nga focal person nga si Dr. Arnold Danceno Bombodan. Isa ini sa mga dapat nga padayunon hindi na sila Bombodan mag-untat lang gid nga stadra lang gid sa 58%. Kaya target na nila Bombodan nga maubos bala tanan nga mga estudyante o kung mga kolehiyo kag universidad nga maubos gid bakuna para hindi na mabudlay sa tanan nga makabalik na Bombodan sa in-person classes. Ito naman mismo dahil sa kaya Dr. Anceno, may mga posibilidad ni Bombodan kung maglapot ng herd immunity. Kaya sa doubt, 58% pa lang. Kung malabot ng herd immunity from 70 to 80% or mas higher sa amo na mga porsyento Bombodan, naku ang chance nga mabalik ang in-person classes pagid sa kadamaan. Kag madugangan na programa nga maibalik, mabalik pala Bombodan sa in-person classes, na-mentionar diri sa ato ni Irugang na langgit manina itong Bombodan. Na-mentionar diri sa ato sa focal person sa Commission on Higher Education nga si Dr. Arnold Danceno nga may 6 ka mga higher education institutions ang nag-apply Bombodan for the Certificate of Authority for in-person classes. Pero diri Bombodan hindi pa rin siya matulid kung pila ka mga universidad, pila ka mga kolehiyo ang gusto na o kung mag-apply Certificate of Authority para makabalik na sila for in-person classes. Kaya kabalugi kita, nga pila ka mga halos tanan ng mga courses sa college Bombodan, ang kinanglan kita sa in-person nga instruction. Kag mismo, tiaragin mismo mga instructor sa ilang atubangan o kung in-person gid Bombodan. So muna gani nga Okay, nautod ka. Okay, nautod si Bombo Franz Andrew Burgos. Liyo ko na 25 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Balikan nato ang report ni Bombo Franz Andrew Burgos. Kaya ipabati nato dugay ang interview sa kay Dr. Arnold Danceno, ang Regional Director sa Commission on Higher Education Region 6. Bombo Franz, please come back. Yes, Bombodan. So mo to nga gin-mentionar sa aton sa focal person sa CHED 6 nga hindi sila maguntat sa because of disasters nga pagkatapos sa tatlo ka mga katukad lang nga national vaccination. Hindi niya Bombodan maguntat ang CHED kay magasige gini sila ya. Kaya ginalauman man naton nga base sa December 15 to 17 base may part to Bombodan sa nga bayanihan bakunahan. But
without Tibo Budan, biskan wala nga mo nibing sa isang programa sa gobyerno, ang CHED gyapon Budan, magkasige ini sila vaccinate, no? Especially sa mga teaching kag mga estudyante nga sa idalom sa sininga institusyon Budan. Aha. Yes, Budan, may dugang nga impormasyon kag payag ang focal person sa nga CHED Regional Office 6 nga si Dr. Arnold Danceno. Yeah, good morning, Andrew, and thank you very much for giving us again the opportunity to give information as to the efforts of the Commission on Higher Education, especially the Regional Office 6, through the leadership of our esteemed Regional Director, Dr. Maura Consolacion de Cristobal. After the 3-day national vaccination effort of the government, where majority, if not most of our higher education institutions, all 154 participated in the 3-day vaccination. I'm happy to announce and to report to you, Andrew, that we have reached already 58% of our students in the higher education institution to be vaccinated, whether it be first, second, but we have reached already 58%. And for our faculty, both in teaching and non-teaching, we already have reached 87% as of yesterday. That was the recorded that was given to the office. Now, it doesn't mean that we will stop with the vaccination effort, kasi vaccination effort is still been ongoing ever since it started last March, but we were given the go signal to be included in the A4 category only last October. So there are still a lot of schedules coming from our colleges and universities, especially those colleges and universities that are being used as a vaccination center of the local government units. So this is an increase really, Andrew, of the last week. Kasi last week we already have about 32% vaccination, total vaccination of our students. As of yesterday, we already have reached 58, and our target definitely is not, if not we could not get the 100%, that we should reach at least 80% or higher before December 15. I know this is a tall order coming from the Commission, but we are encouraging our higher education institutions, especially those higher education institutions, both colleges and universities, who will be taking part on the limited face-to-face opening already of classes. As of yesterday, Andrew, I'm also happy to inform you that our office received an additional six colleges and universities. Ano na siya, different programs already. We're having programs coming from the maritime program, from HRM, from engineering, who wanted to open. But these programs will be included in the phase 2. The phase 2 of implementation of the limited face-to-face will have still the same protocol that we are following through JMC 2021-001, but this time we will incorporate also JMC 2021-004, opening all programs. Ibig sabihin, it's across all programs now, from first year to fourth year. And as long as they comply with the minimum requirements of the Joint Memorandum Circular in how to deliver the limited face-to-face. And ang pinaka-importante kasi dito, Andrew, is how they be able to retrofit, the retrofitting procedures that they will instill in their colleges and universities to make the environment of education very safe, not only for our students, but also for the faculty. Bumbudan. So, amo to, no? Ang gin-provide man mismo ng informasyon sa focal person sa CHED Regional Office 6. No, kay Dr. Arnold Danceno, Bumbudan, siya to maayo, no? Si Arnold Danceno, yes. focal person na kay Habal ko Regional Director. Focal person sa CHED Region 6. Yes, focal person, no? Okay. Yes, correct, Bumbudan, no? Siya ng focal person sa CHED 6, si Dr. Arnold Danceno. So, ito yung maayo kinibumbudan kay because walang sa inibig ginapatigayon man programa sa gobyerno, no? Amat-amat na saka ang porsyento sa mga
nabakunahan no target pag isla Bombodan nga matukangan ina sa before mag-end ang tuig 2021 kag base Bombodan sa tuig 2022 siya maglubo na kita nga to ning mga alert levels kaya mga restrictions kaya matamat talis bala Bombodan kaya biskan to tara ang pagpamahog sa pagduling nga variant nga muna ang Omicron variant Bombodan. Kita kita nga makakumpiyansa na kita no sa tanan ng mga biskan di man kita magkadto bahin man sa nga pungsod kay because na kita ang fully vaccinated na batok sa na sila nga virus sa Bombodan. Okay, sige, salamat gid Bombo Andrew. Yes, Bombodan, para sa pangalagad sa Bombohanig sa Autuanis Bombo France ng Burgos. Para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Salamat gid Bombo France Andrew Burgos. 32 minutos sa nakaligad sa tagnang launa. Hingagawon ko man ning report ni Bombo Ansindol Sorilla ining area nga pagapatindugan sa nga Bacolod City General Hospital. May na-identify na nga area mga 3.5 hectares ini nga dira namtang sa area sa nga Barangay Vista Alegre. Amuning pagapatindugan sa Bacolod City General Hospital. Di ara na matamat lang bisan na matamaton ta lang inang kung siling pa sa mga hurubaton bisan hinay-hinay basta sa kanunay. Malabot gid na ati ang handom sang syudad sa Bacolod nga makaangkon sang General Hospital abot kamay na ini banwa kay santo gani sa last interview naton sa kay Congressman Greg Sataya ang budget na pasulod na banwa sa 2022 national budget included na diri ang initial funding sa pagpatindog sang ining hospital. Kuha naton ang report ni Bombo Ansindol Sorilla na may kaangtanan sa sining aton nga lote nga pagapatindugan sang hospital. Kag sa initial report nga aton nabaton donation ang nasambit nga lote. Na may maayo nga tagipusoon nga may malapad nga duta nga magadonar sang porsyon siya nga kadutaan. 3.5 hektaryas malapad-lapad naman ini. No, supisinte gid para patindugan sang aton nga Bacolod City General Hospital. Sa piyagalinya Bomboan Sindol Sorilla. Please come in. Bombodan, 3.5 hectares ini nga property ang isa sa mga ginatanyag no sa siyudad sa Bacolod para patukurang sa Bacolod City General Hospital. Ini ang confirmation ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya sa pinaka-latest update Bombodan sa kung ano nang status subong sang pagpatukod sang sining ginadhulat na sang tanan ang nga may makaugalingon ng hospital ang siyudad sa Bacolod. Kaya matinebaluan nato ng main author si Congressman Greg Gasataya. So, in coordination, ini siya subong Bombodan sa local government unit sa siyudad sa Bacolod. Sang tinalikdan iya nga bulan, hambal ni sa confirmation ni Congressman Greg nga pakigangot siya sa kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayata na nungod sa sining status sang Deed of Donation. So, ginadraft na ini sa siyudad sa Bacolod, Bombodan, ang Deed of Donation. Kaya ang gusto diri sa siyudad sa Bacolod, idonar sa ila bala Bombodan ang property no para makapatukod sang sining Bacolod City General Hospital. So isa pa malang ini Bombodan pero ara na may klaro na gid no kay may mga iban nga areas like Felisa kag iban pa no nga mga lugar diri sa aton sa may syudad sa Bacolod but tinebaluan naton do ka outside na ni siya Bombodan no sa ano gid bala sa sentro kay manti hindi ka man makadali-dali kita sang dako nga property Bombodan no within kanasubong no sa aton lang nga sentro kay because yes bisan siguro ara sa medyo sulod-sulod na nga area. Kag kun maayo man lang ang dalan, way gini problema kay ospital niya kadtuan mo gid na. Correct gid na Bombodan no. Way gini sang problema, importante
importante mayara lang gid kita nga galingon nga hospital kay pila-pila naman ni Bombodan, no? Siguro ti syempre halin sang una gidi until now Bombodan ti ara lang ang regional hospital or ang sa Silay to ti provincial hospital ang ginatumo daton mga government hospitals kay importante ginisubong government hospitals Bombodan especially sa sitwasyon naton subong, no? So at least nga may ara na subong sang general hospital. So amo ning latest update. Pamatiyan naton si Bacolod City Lone District Congressman Greg Casataya. Siya na project is very important and that project should transcend politics because that project is for the people of Bacolod City regardless of political color. Ang nang liwat-liwat ko bilang ginambal nga dapat ang mga programa at proyekto hindi tapagbutangan sang kolor sa politika kaya mo nang nagapabudlay gid sang sitwasyon sa governance ng political color, no? So ang pinaka-importante nga ma-deliver ta ini na project which ginduso naton since 2018, no? Nag-file ko sini bill sa Congress 2018, wala siya matapos so gin-refile ko until nga nangin law kag napunduan sa national government, no? Last September nagsulat na ang DOH sa syudad, no? And hopefully ma-comply naman ang pila ka mga requirements, no? Nga dapat himuon para by next year smooth sailing na ang implementation sa sining project for Bacolod City. So, para ng updates mo kung tayo na next meeting nyo or schedule ka mga meeting mo? Nagtawag ako, nag-communicate ako sa kay Attorney Bayatan, I think a month ago, if I'm not mistaken, asking him kung ano na ang status sa gin-request ni Mayor Bing sa akon sa July na kung pwede sa city lang i-donate ang duta. Di siling ko sa iya, siling ko, it's fine with me. No? Kaya sa ako niya, hindi man importante kung ang duta i-donate sa syudad or i-donate sa national or i-donate ko din man nga government agency. What is important sa akon, nga there is a donation coming from the private sector or from a corporation or from a family nga butangan sang hospital. So nagambal man sa akon si Attorney Bayatan pag-text ko last month na ginatrabaho na nila ang deed of donation when in fact ang ginpadala nila sa ako ng draft na deed of donation. May na-identify na? Ang ginaistoryahan, subong tiyan mo ni ang sa Vista Alegre na property. No? Nag-communicate ni sa akon ang donor since last year or early this year gali. Early this year sige ang amon sino nga pag-communicate, no. So hopefully matapos ni tanan ng mga paperworks, no. As well as ang gina-request man sang Department of Health sang nagligad ni September, nagiban pa ng mga dokumento ang kinanglan. Ano ka dako ang property ko? Pinaka ang isa sang gina-consider nga donation is about 3.5 hectares. Although as I said, proposal pala ni Kiti, wala pa man ma-finalize tanan-tanan. But isa ni siya sang gina-follow up man sa akon sang Department of Health. Ang duta nga pagabutangan. That is why nga nag-communicate ako with Attorney Bayatan last month. Kaya nag-follow up ko sini. No, kay pag-istorya ni namo ni Mayor sang July, nagambal siya sa akon ang facilitate for the donation is Attorney Bayatan. So, hindi ba na final mo or ma-change pa na sa area? Ano po? Mapungko lang kami sini with the Department of Health, no? As well as the LGU. Pero i-recommend mo pa lang sa Department of Health, then I approve or na-approve? Ma-enter into an agreement ang LGU with the landowner. And then after sila ma-enter into an agreement, ang DOH yan, na istorya ko naman eh. So ma-inspect sila. So most likely before i-finalize tanan, ma-inspect ang Department of Health. But ang ginaulat na lang ginamon is makapungko man ang Department of Health with the LGU. Lapit na isa kong sa
Okay, So, bumbuan so at least, piho na no, may deed ara of sang donation. may ara na sang 3.5 hectares nga tigana kag ang transaction is with the owner and Congressman Greg Sataya. Now pwede man i-donate sa national government pero nag-ayo si Mayor Bing sa city na lang i-donate ang duta. Para nga at least ang pagtindog sa General Hospital sa duta nga ginapanagyaan sang City of Bacolod. Yes, amo na siyang gina-draft ang deed of donation. So daw wala man sang problema ya sa kay Congressman Greg Sataya. Actually, despite sa mga nagkalanabo, kabalo man kita tanan bombodan, no? Aha. Kasi amo ning natabo abi sa Grupo Progreso sa kay Congressman Greg, pero diri nila napakita bombodan nga hindi iya mahamper ang ginapakita sa katawhan, hindi iya mahamper bala bombodan, kumbaga mapunggan ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital despite subong sang ilang political differences o kun lain na silang grupo abi bombo dan. Kay sunod pagani sa kay Mayor Bing Leonardia, ang Bacolod City General Hospital mapustro ini apisar pa nga may ara sang gamay nga problema sa iyang partido and with Congressman Greg Sataya because amna gani ining General Hospital is kuan ini siya na mabunag ini siya, wala pa man mabunag subong kay maubra o kon nabunag ang pagpatukod sini, no, ang plano ng pagpatukod sini because sa isa ka kasuguan. Yes, Bombodan. So, Bombodan niya, morning update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Amo ni Axeling Kubanwa nga may apisar pa sa sining effort karon in fairness, no, kag sakay Congressman Greg Sataya, daw hindi taman ni pwede masiling siguro kay may mga naghambal nga istorya na ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital kay tungod nga election period subong gamiton ini sa politika. Now, actually ang ining Bacolod City General Hospital ang kasuguan ang ining hagna nga gin author ni Congressman Greg Sataya sa tung 2018 pa ni. 2018. Kay balo ka mo banwa kung ano kalawig kag dispwes na pirmahan sang presidente kag antes ini ginaprubahan sang lower house kag sang mataas nga panalgan sang Kongreso sa Senate kag tubtob nga napirmahan ni Presidente Duterte. Ang ining kasuguan nga nagamando nga ipatindog ang Bacolod City General Hospital kag painan sang pundo sang national government ginpirmahan ini banwa ni Presidente Rodrigo Duterte sa tong June 24, 2021. Sa sinila nga tuig, June 24, 2021. Kaya lang alang manakaroon nga makarakasa kita sang 2018 or 2019 or 2020 nga ara na ang Bacolod City General Hospital kay wala pa yan napirmahan ang kasuguan. Nag-abansi kita yan karon di isang mapirmahan ang kasuguan, ang kasuguan nga may title Republic Act 11564. Now, Republic Act 11564. Sang ginpirmahan ini ni Presidente Duterte sa June 24, 2021, amo na to nga safe na kita nga makasiling nga may ara na gid sang klaro, may ara na gid sang tupa ang ining ginaduso nga pagpatindog sang Bacolod City General Hospital. Kaya ang kanabi pa siniya kay national government ang magpundo. Why nakita sang problema ang syudad sa Bacolod sang una ginaduso nga ang syudad sa Bacolod mapatindog sang hospital pero ang syudad sa Bacolod magasto. Tiaryo, ginulat naton ang tama nga tion. Kay kung suno pa gani sa Biblia, to everything there is a season and a time for every purpose under the heaven. Di ara na ang tanan nga ang tinion nag-abot na kag ginapreparar para sa aton, wala na kita sang gastuhon, nasulod na sa
sa pundo to 2022 nga national budget ang ining pagpatindog sa hospital. That's why gina-identify na karon ang area nga pagapatindugan kag kabay pa nga matigayon ang donation 3.5 hectares no iga-donate ana syudad sa Bacolod kag amo ni pagpatindog sa hospital sa duta na nga ginapanagyan sa syudad sa Bacolod kag gin-donate ini sa nga tag-iya. Di wala, hindi na naton pag-istoryahan ang mga political colors. Basta gani kung proyekto kag para sa katawhan ang nakasalalay, no? Why kita sa dapat istoryahan? That's why permi ko ginasulit-sulit nga. Hindi niya ang partido o kung ang political colors o anuman nga grupo ang magaserbisyo sa aton, kundi ang tao. Kung sa diin man siya nga grupo, depende niya sa tao. Kung ang tao ya maserbisyo sa mga pumuluyo, hindi na naton questionon pa kung ano siya nga grupo pulahan, grupo putian, grupo greenan o kung ano man nga kolor. Amo na nagapalain sa aton halin pasang una, kaya kwan kita mo ining tawag sini tribalistic kita. Ang aton nga kinaiya, ang aton nga pamatasan, ang aton nga mga panguna-huna, tribalistic. Nga na ba lang daw sinang una nga tsimpo, nga wala pa sang kasuguan ang kalibutan, nga ara kita sa kalasangan, sa jungle, nga tribo-tribo, bla. Tribo-tribo kita kung halimbawa ako, tribo Daniel, kag sa piyato tribo Lito, mainanaway kita na yan. Kaya bisan maayo pa to siya, kay halimbawa ako na membro ako sa sininga tribo, ang akong diya tribo ang pinakamaayo, nga ginapatihan. Tribalistic tawag sina. Nakita nyo banwa na notisyan nyo nga nagagawa nga itong pagka-tribalistic sa sini mga tao nga kung hindi gani Ilonggo, kag Cebuano, mabatian nga naghambal si Cebuano, suyaan niya dayon. Just, Cebuano, kay mo ya. Oh. Tribalistic na yung pamatasan. Nga bisan pa sala sang, halimbawa, may gani sumunod na nadula na ini nga kultura naton. Sang una, kasami gina may makasala nga taga Bacolod. May makasala lang nga daw ka-foul sa iya nga giho, nga daw ka-awkward, nga daw nagakwansa, daw nagabinuki. Masiling na tayo nga, do sa Cebuano ka? Do sa Cebuano ka? Oh, ginasuyaan nga daw sa Cebuano. Pero ang nagimo Ilonggo, ina nga pamatasan, tribalistic, ina. No? Nga kumo kay Ilonggo ka, pinsan mo, ikaw naging pinakamaayo, maayo ka pa sa Cebuano. Kapin pa mga taga Bacolod, taga Negros. Ay kaluruoy lang sa una nga, kung maghambal ka din, mag-istorya ka din, ka daw may tuno pagka Cebuano, tapat kinayon mo. Ah? Oh, hambalo ka, ya udong na siya, Cebuano, siya udong. Oh, pero wala kita kay balo, nga mga Cebuano to sa Cebu, ni mga ang Cebu, nga isla sa Cebu, Cebu province, ang tanan to nga mga area, siya do ka progresibo, mas progresibo pa di sa aton. No? Amo na siya ang ginatawag tribalistic. So, ang tendency naton, naga-tribalistic kita, nga siya kay pulahan ko ya do, why na ko siya may makita nga kaayuhan nga mahimo, sa isa ka individual, kay nga putian, o kun greenan man na siya, o kun bluehan man na siya. Why na? Kay ang ato na lang niya consider nato ni kitang pinakakampiyon. Nagasirado ng aton utok nga daw kaangay kita sa kabayo nga nagaguyod sa kalisa nga ginatabunan ang mata, piyak kag piyak, parang hindi makakita sa right, hindi man makakita sa left. Ang yang nga makita to lang tuya ang gusto nga ipakita nga dalan sang kutsero nga mo nagasakay ka kontrolar sa kabayo. Amo man nagakatabo subong sa nasyonal nga senaryo sa politika. Bisan ano pa ka maayo nga leader, maayo magtrabaho, maalam, kay kumo nga dito sabi ma-identify siya nga yiluhan siya, balbal sarado siya sa kuan mo mga pulahan bro. O di gani kung sa pink siya, bisan maayo pa na niya kay member siya sa pink nga grupo, biraw niya sa pulahan mo. Amo man ang pink, niya sa grupo siya sa green, biraw na sa pink. Kung hindi kita mag-untat sa amo ni sining nga klase sa pamatasan, hindi mag-improbar ang aton nga political system diri sa pungsod Pilipinas, kaya hindi kita mag-aasinso. No, ini ginadala ko na lang ni
sa sining report sa bahin sa pagpatindog sa Bacolod City General Hospital kay sa sining nga proyekto daw damo pa naga-question niya hindi na papolitika lang na. Ayo. Ara na ni, no? Ari na ni si dalom sa Republic Act 11564 ang pagpatindog sa Bacolod City General Hospital. Sige, 9 minutos banwa ang nabilin kamaganangat kita sa tag ng alas 2. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Daw malang alang kining report ni Bumbo Dennis Rubica karon na lang sa itigana sa Bumbo Report sa afternoon edition. Ang pag-monitor sa joint task o joint peace and order council sa probinsya sa Negros Occidental kay gina-monitor karon kung bala may ara sa mga areas of concern, kung bala may ara sa mga armadong grupo, mga private armed group na ginamonitor ini subong para nga mapasiguro nga makaangkon kita sang malinong kay matawhay nga eleksyon sa masunod nga tuig 2022. Ginakulabos kita banwa sang oras diri sa ato na pagalagad sa panatuntunan na bumbuhanay sa Udto. Updanay na makita buwas upon sa iyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang oras ay netid sa inyo ng Ang oras pagabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang